Helo, enw ni'n di Mellt, a ni'n band ifanc o Aberystwyth. Enw fi yw Glyn, a fi sy'n chwarae gitar a dwi'n canu yn y band. Enw fi yw Ellis, dwi'n chwarae gitar a canu hefyd. Enw fi yw Geraint, dwi'n chwarae gitar a bass a dwi'n canu hefyd. Enw fi yw Gethwyn, a dwi'n chwarae drums. Fel ni'n dweud, ni'n band ifanc o Aberystwyth a ni wedi bod yn chwarae am tua 4 mlynedd nawr. Ni'n dechrau, tua dechrau blwyddyn 7, yna fe. Nath ni newid rhan yw noson ni'n chwarae hanner cant yn y haf. Ie, ni'n chwarae yn gwyl hanner cant yn Pontryd Fendigaid. Fel dathlu 50 mlynedd o Cymdeithas Iaith. A dyna gyd cyntaf ni fel Mellt. Wel, y bandiau ni'n hoff iawn o gwrando arnyn nhw, fel bandiau fel The Clash, The Smiths, dyna fel prif dylanwad ni, fes ni'n dweud. Of the replacement stuff on that, right? Yeah. Well, then in half a minute, but can I only do that for now? I guess I'm gonna get involved down there, or well, need to be lam, well, but I'm gonna back him back and be inside. Yeah. Yeah. Well, yeah, I'm not a bit any more need with the next one, right? With her single wedding EP, because. Oherwydd ni wedi newid enw y band ni moyn fel fel ail rhyddhau un i ni'n cael rhan i'r sy'n rock Cymraeg. Croeso i y teulu.